aphan jinso ta meme, phere ta meme, pherak rap ta meme, ladak ilitum Karbi Anglong along kipipon. Kopi apot ba, kopi athema pulo tangte, lalo, ilitum Karbi Anglong ke Karbi atum si kedo nangji adim lo. Karbi akhei atum kedo nangji alongri lo. Karbi atum ahavar lo. Anparta Karbi Anglong ke Karbi akhei si do nangpo pu India kachari alo along tokjak lo, 1950 aningkan, 26 January. Puvoiphit sitame pini arni anta Team Karbi Anglong kachari atum, mate Tuliram Ronghang, Karbi Anglong leke 1 inch ta bang akhei aphan pekpe, bang akhei aphan pipe pu sitame pini chiri ko-ansi Karbi akhei alongle bang aso nangkedo ma, chiri ko-ansi bang akhei nangkacherai pitang ma, ilitum thekdak alam lo. Pini PGR, VGR alongle along tharle nangji pura ningkan isi kangthim chesong letlo. Sitame pini arni anta haladak ketharleji aphan asap ta ilitum ini kethe avelang. Ilitum Karbi atum chingrumpet pen kachesong. Ko-an lone kachesong along ke-ong. Kopi apotlo, PGR, VGR alongle along angtan pen kevang keche kebe aso aphan tharle nangji pusi nelitum kachesong. Sitame Karbi arong kedo kelang a-Karbi aso atum ahem arit si pri piturong. Nelitum Karbi ahem arit prinon pule kachesong kali. Nelitum Karbi ahem arit prinon pule kachesong kali. Langtha, Jilangso, Lumbajong ahavar, ladak pen kahelo kilometer 20 suseset si doji. Haladak Karbi atum ahem arit kepri anparta ilitum Karbi akhei thek nangji, paphrang nangji pura school ahem pusitame haladak kim rong arlo. Halahai anta pri pilap. Lahai ke Team Karbi Anglong atum keklem keme-o asai kalilo don atum. Ilitum pangthek nangpo. Pini ilitum kachesong ningkan kangthim chesong let sitame ilitum jongsi mathakrang pen chesong along klam along vangvepo ma lang pulo tangte ilitum Karbi Anglong pu kachi-irdunji ajakong avelo. Kopi apotlo pulo tangte ilitum Phelangpi, Phelangpi, Phelangpi pu chichinine lo non. Pheroni pulote chini. Pheroni pulote chini. Pheroni chot.